Kardom, don marli. Pini Karbi Anglong arat aphan neli kapachini kangtung lapen kethan kangtung alamthe abangke, patumi hachong Congress aparty mate Congress asong atum Korkanthi homosti along mass joining aprogram kedengpon. Halabangso program along mate ajaimek along EM barim Karbi Anglong Autonomous Council along EM barim lake Bidya Sing Rongpi akehai lamthe keningjepon. BJP atum development klempiklo lapen tovar haihui sitame pini an klemponlo pu kachepaklangpon alamthe ke ahok kali pusi ningjepon. Lapen alangli lamthe karbokpon dolang. Tovar haihui sitame nanglitum kevang tame kecham keche langbung saidi pusi pu. Lapen job card tame nonke ave pusi jongponlo. Lasi nane Bokhuri mate Phesaring haihui pahutpo, atangka kelong ke jumhek titi pusi pu. Lasi itum ke mass joining program kedeng pusitame monit pado-e, lasi arong arong damsi itum ke mass joining padoji pusi ningjepon. Lasi itum ke aso aso pensi mai doji, lasi chepahaiponji pusi alangli lamthe chepaklangpon. Lasi BJP atum ason la bhari bhari mass joining padopo. Mass joining along kedun ke mate BJP along chepokdun ke bang 1000, bang 2000 pu thanpo. Sitame amei along ke bang 1000 ta plengple pusi Bidya Sing Rongpi ahin pen lamthe arbokponlo. Labangso lamthe keningje abangke Bidya Sing Rongpi EM barim alanglisi patumi hachong Korkanthi homosti along Congress asong pen mass joining program kedeng ahut ningjeponlo. Lasi pini an lamthe karbokpon do, BJP atum chepu mate kaningjever ke development mate Karbi Anglong pini an kachingthur asai dengponlo mate klemponlo pusi pu. Bonta me alangtum chobai lahai ke ahok alam kali pusi thanpon. Lasi itum Congress sorkar along sedanglo pute hemprek tame palongpo lapen Rahul Gandhi tame Karbi Anglong aphan hemprek nangpipo pusi lamchak nangpilo pusi ningjepon. Lasi lahai hemprek alam haihui abangke politics alam pinak apot chobai tahaiji, ahok tahaiji. Lasi labangke neli jongdundelo, Congress atum vanvekji, vanve puke neli pudundelo. Lasi non kedobom BJP sorkar atum tame pini an Karbi Anglong development mate kachingthur pen chenglok peace mate monsam tame dolo. Lasi kedamtang Congress sorkar ahut ke arlo do asong tame pini an do. Lasi hatum tame hemprek amen pensi ingnong arlok dolo. Chitim inglit ingpha chepacheklo. Bonta me halaso ahut ke monsam abang dodesi Karbi Anglong tame kebon pen chenglok, school haihui tame inghapponlo. Sitame non BJP sorkar abangke monsam abang dolo. Lapen kachingthur tame pini an thekponlonglo. Sitame lake party mate politics alam pinak apot, lasi BJP sorkar non bom sitame mo ningkan kaprek ke remre tahaiji, ma kehai tame dokok tahaiji. Lapen non Congress tame non rembom pusitame Karbi Anglong ta mo arnisi ke pini an asit kehai tahaiji mene, ma remre tahaiji mene. Lasi lahai ke politics alam mate rat chari asong ke prekpe. Lasi komat tong khaiji ne keremji ne. Lasi parnisi hajong mate patumi hajong la neli si news theklonglo. Bidya Sing Rongpi akehai lamthe kejaipon. Lake BJP aphansi lamthe karbokponlo. Lasi BJP atum ke kachingthur asai mate development klempiklo puke chobai pusi alangli ahin pen jongdamlo. Lasi Congress atum tame, BJP atum tame Karbi Anglong government an dolo mate latum nangsi haidetlo pulote kechengsi klem nangji abangke Karbi Anglong kangchir nai, lake langdamlo pulote hemprek mate Article 244A alanglitum labangso asai abang dengpon asonte mesenji pusi neli ahin pen kachiningri mate neli YouTube channel hoi ahin pen lamthe chepaklangponlo. Lasi ilitum Karbi Anglong hemprek apharman mate hemprek amen pen arlo do asong tame senglo. Lapen ASDC atum tame halaso ahut ke council charilo, halatum tame Halaso abangke kamatha parsiksi ajok tong Hemprek abang van thekde ni pine. Lasi laso kingtangpiklo. Lasi keche keve aso atum tame halaso kejumhek lapen Karbi Anglong aphan penang an nangphereduk ason do. Bonta me non ke National Party nangcharli pen ke Karbi Anglong keche keve aso dopiklo. Lasi itum aphrangsi keklem nangji abangke Karbi Anglong Hemprek apharman mate Hemprek a-issue abang nanglitum ningjevet ponvet asonte mesenji. Lasi itum Karbi Anglong non BJP sorkar dobom tame Hemprek aphan chesonglo. Lapen arlo do asong atum tame song throk atum thoi nangpasunlo lapen lamdon tame chetoklo. Bonta me Hemprek aphan tangkle lapen ilitum aphan Hemprek nangpipo pu alamthe abang tokte. Congress asorkar jongsi Karbi Anglong nangchere thekser pulote Hemprek aphan abang nanglitum mangvet tha lapen Hemprek si nangpivek nangji pu laso kemang dokok asonte mesenji. Lasi Congress atum tame Arnam atur dak pen kedamtang ahut ason Congress asorkar Karbi Anglong tame monit ke charipon longji lapen charipon vekji. Lasi lahai ke rat chari alam mate politics alam pen nakpa ni non amat BJP remji Congress haiji pu kejong dak thekthe. Athema non amat dobom pote BJP sorkar lang, Karbi Anglong Autonomous Council ta BJP si charilang, Assam State ta BJP si charilang, Central tame BJP si charilang. Lasi di BJP aphan kelangselet, Congress aphan kelangselet pu alam ta vangve, lapen ni jongdamde. Lasi ilitum Congress tame kedamtang apor ke council charilo, state tame Congress lo, central tame Congress lo, bonta me Hemprek abangke van thekthe. Lasi neli isi kachiningri abangke Karbi Anglong Hemprek vanji vanve ke regional party aphan tame neli isi ning kachethe abang do. Lasi atum tame Hemprek aphan pusi kemang dolo lapen Karbi Anglong keche keve aso aphan voter list ingthan nangji pu tame kemang dolo. Bonta me latum ta non pu arni an tame election ma haidundelang. Lapen ASDC atum tame kedamtang apor ke Hemprek kevanji aphan ajakong dolo mate apor dolo. Bonta me latum CPIML lapen ASDC atum lamthe kachetongte ajoksi Hemprek tame van thekthedetlo. Lasi non puthot ilitum regional party abang pangtang ponji pu akemang lake Karbi Anglong arat tame chinilo, APHLC lake president ke J I Kathar. Latum akemang tame lang-et te mesen, sitame mo haidet pote kopi koson tong klemji ne labang chinidetlo. Bonta me non amat ke atum abangke haihelang. Patumi hajong Bidya Sing Rongpi Korkanthi homosti along Congress mass joining program kedeng ahut BJP aphan lamthe karbok pon ke development klempiklo pu kechobai. Lake ahok kali, lapen mass joining program along latum kepaklang ponji ke bang 1000 bang 2000 pusi paklang ponji. Bonta me a-meeting along mate program along ke bang 1000 vet tame do pusi ningje pon. Lasi kepachobailok latum ke pusi pu. Lasi Bidya Sing Rongpi tame kedamtang Congress sorkar Karbi Anglong Autonomous Council along charilo, la tame EM khidunlo. Lake homosti ke 15 nong Mahamaya homosti pensi alangli thurdunlo, lapen Kopai Kemi pen haidunlo. BJP sorkar vanglo pu pen ke alangli independent pen tame thurdunlo, remdetlo. Sitame non kevang ningkan abang alang Kopai Kemi Arnam atur dak pen haidet ta haji mene, maremdet ta haji mene, lasi lake rat chari asong mate rat chari alamthe pen apot neli jongdak avelo. Lasi ilitum Hemprek alam abang kejok a political party tame Hemprek abang keteng nangne. Lasi ilitum Karbi Anglong kejok tame chinilo, keche keve aso dopiklo. Non tame angbom lang, angtan pensi angbom lang, Karbi Anglong ke penang an dolo. Lasi pini video abang neli nanglitum aphan patumi hajong Korkanthi homosti along Congress asong atum mass joining program padolo. Lapen halaso mass joining along EM Barim Bidya Sing Rongpi keningje pon ke BJP atum ke Karbi Anglong development klempiklo, mate kachingthur asai klempiklo pu chobai pusi jong pon. Lapen penang an lamthe arbok pon lang, sitame neli labangso alam than pon laplo, lasi morning kaprek tame neli than ponji. Nanglitum jongsi neli channel abang subscribe kelang pote subscribe ik tha. Lasi pini video kangtonlo, kardom.